Funsionáriu sira husi Ministériu Obras Públikas halibur an hamutuk hala'o reflesaun an hodi prepara ba Páskua nian, ne'ebé ho tema Hadi'a Hahalok no Moris Tuir Kristu. Atividade retiru ne'e realiza salaun La Linea Larigutu, CNE Colmera, Dili, sesta-feira, loron 11 fulan Abríl tinan 2025. Ministru Obras Públikas Samuel Marçal hateten, Ministériu Obras Públikas ne'e ministériu ne'ebé importante tebes, nune'e presiza halo reflesaun ida-idak korrije ninia hahalok sira ne'ebé nia halo durante ne'e molok tama ba loron boot Páskua. Nia espera, ho reflesaun ida-ne'e, funsionáriu ida-idak bele halo reflesaun ba nia an rasik, hadi'a atitude hodi serví povu ho intensaun ne'ebé di'ak, ho laran no ho domin, atu povu labele lakon konfiansa ba governu. Ohin Ministériu Obras Públikas, staff sira hotu, para konvida ema mai hodi halo reflesaun uitoan tanba Ministériu Obras Públikas, ministériu ne'e importante. Tanba ne'e, reflesaun ne'e para atu korrije hahalok sira ne'ebé di'ak, hahalok sira ne'ebé ladún fó benefísiu ba ita-nia estadu, ba ita-nia rai. Ohin, ho reflesaun ne'e, ida bele halo introspeksi ba ita-nia an, para ita hotu-hotu bele hadi'a ita-nia atitude, hodi nune'e ita bele serví ba ita-nia povu, ita-nia nasaun, di'ak, klaran, ho domin, hodi nune'e ita-nia povu sira bele sente ita-nia prezensa i labele lakon konfiansa. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.